yapıyoruz. Keçi boynuzu pekmezi, zencefil, karabiber, zeytinyağı ve limonu karıştırıyoruz ve her sabah birer kaşık tüketerek öksürüğe son veriyoruz. Afiyet şifa olsun. Öksürüğü anında şıp diye kesen evde doğal şurup yapıyoruz. Keçi boynuzu pekmezi, zencefil, karabiber, zeytinyağı ve limonu karıştırıyoruz ve her sabah birer kaşık tüketerek öksürüğe son veriyoruz. Afiyet şifa olsun. Öksürüğü anında şıp diye kesen evde doğal şurup yapıyoruz. Keçi boynuzu pekmezi, zencefil, karabiber, zeytinyağı ve limonu karıştırıyoruz ve her sabah birer kaşık tüketerek öksürüğe son veriyoruz. Afiyet şifa olsun. Öksürüğü anında şıp diye kesen evde doğal şurup yapıyoruz. Keçi boynuzu pekmezi, zencefil, karabiber, zeytinyağı ve limonu karıştırıyoruz ve her sabah birer kaşık tüketerek öksürüğe son veriyoruz. Afiyet şifa olsun. Öksürüğü anında şıp diye kesen evde doğal şurup yapıyoruz. Keçi boynuzu pekmezi, zencefil, karabiber, zeytinyağı ve limonu karıştırıyoruz ve her sabah birer kaşık tüketerek öksürüğe son veriyoruz. Afiyet şifa olsun. Öksürüğü anında şıp diye kesen evde doğal şurup yapıyoruz. Keçi boynuzu pekmezi, zencefil, karabiber, zeytinyağı ve limonu karıştırıyoruz ve her sabah birer kaşık tüketerek öksürüğe son veriyoruz. Afiyet şifa olsun. Öksürüğü anında şıp diye kesen evde doğal şurup yapıyoruz.